Helo, a croeso mai fy nghegin. Wel, dwi am baratoi heddiw saig traddodiadol Gymreig, sef cawl, neu fel da ni'n deud yma yn y gogledd, Lobscows. Ddau o hyd yn defnyddio cigoen Cymreig ar gyfer y Lobscows. A be sydd gynnau fama ydy ysgwydd cigoen. A dych chi'n gweld ma'n neis ac yn goch, mae yna ddarnau o fraster ynddo fo hefyd, a dwi'n hoffi hynny, oherwydd mae hynny'n greu chdi bach o flas i fewn i'r Lobscows. So chi gallu defnyddio hefyd y toriad o gwddw, dyna be oedd yn draddodiadol yn cael ei ddefnyddio ar gyfer Lobscows. A fel da chi'n gweld, mae gennau cynhwysion syml iawn wedyn, cynhwysion rhad iawn, llesol i ni, a wedyn mae mor hawdd i wneud Lobscows. Reit, dwi am ddechrau, a be dwi'n mynd i wneud rwan ydy cael y desgil casserole, neu fedrwch chi'n wneud o mewn sosban, neis ac yn boeth, ac yna dwi'n mynd i roi chydig bach o olew i'r gwylod, a dwi'n hoffi ffrio'r cig. Dydy o ddim yn angen rheidiol, mi gewch chi rei ryseitiau lle da chi taflu popeth i fewn, ond dwi'n teimlo bod ffrio'r cig chydig bach cyntaf yn ychwanegu fwy fyth at y blas. Felly na i just roed un neu ddau i fewn, diolch cweit digon poeth eto. Felly godi o fyny, a na ni, da ni'n clywed o'n sislan y fan hyn i ddangos bod o'n barod rwan. So cig i fewn. Yna da ni'n dod at y llysiau da ni'n ddefnyddio, a mae gennau nionyn mawr y fan hyn. Dwi'n didori fyny jyst yn dalciau, darnau mawr, sy'n rhaid chi fynd y fan o gwbl. Ac yna mae gennau dair cenhinen. Hwn i lawr mymryn bach. A da chi'n gweld mae'n dechrau brownio yn syth. Diolch yn cymryd yn hir o gwbl. A dod at y cenhinen, so mae gennau dair cenhinen, dwi wedi trimio nhw mymryn a dwi wedi golchi nhw. A ffordd hawdda wneud hynny ydy hollti nhw drwy'r canol, ac yna fedrwch chi roi nhw o dan y tap wedyn i gael chydig o'r prif. Dwi'n siŵr fydd ynddyn nhw. Ac yna, da ni'n di dorri rhain wan yn darnau eitha mawr. Mae Lobscouse, wrth gwrs, yn mynd i fod yn coginio am hir. Dwi'n deall o adael hwn am o leia 2 awr i goginio, ac felly dwi'n isio torri y llysiau'n rhy fan, neu be fyddan ni ffindio ydy yn amlwg bod nhw'n diflannu yn ystod y broses o goginio. Torri rhain wan fel hyn. Ac yna dwi'n mynd i roi chydig bach fwy amser wan i frownio'r cig. Mae'r cig wedi brownio rwan, felly dwi'n mynd i ychwanegu'r cennin. Mewn a bo. Hefyd ychwanegu'r nionyn. Yna, rhoi troad go dda iddo fo, a dwi'n diadol i hwn gael ryw funud bach wan i'r cennin a'r nionyn ddechrau yn mynd y fwy meddal. Ac yna, dwi am dod at y moron. Mae gynnau fan hyn 2 foronen eitha mawr o gynnau. Di pilio nhw a wedyn di torri nhw. Hefyd, dwi'n mynd i roi rhywfaint o be dwi'n alw'n swedgen neu rwdan sydd yn cael ei galw, a felly ro'n i ddyrnad go lew o'r swedgen i fewn. Fel yna. Ac yna dwi am roi rhywfaint o datws. Os ydyn nhw'n fychan, fedrwch chi adael nhw'n gyfas da chi isio, ond dwi'n mynd i dorri hein yn ei hanner, neu mi fedrwch chi fynd am datws mawr a jyst torri nhw fyny wedyn yn dalciau. Dwi'n hoffi gadael y croen ar y tatws. Dwi'n gweld bod o eto bach fwy o flas wrach a fwy o ffeibr wrth gwrs, felly mae'n gadael y croen arnyn nhw.
Felly, nawn ni roi rhywfaint o datws i fewn fel hyn. Dyna ni. Felly, mae'n gwneud dipyn go lew, fel da chi'n gweld, o Lobscows. Dwi'n meddwl swn i wedi gallu gwneud o desgiw bach mwy fan hyn. Na ni, fewn a fo fel yna. Yna beth dwi am roed ydy sbrigyn dipyn go lew o teim ffres i fewn fel yna. Dipyn pinsied go dda o halen, gan bod gyda ni lot o gynhwysion y fanna, ac hefyd digon o bupur du. Dyna ni. A wedyn i orffen hyn i gyd, mae gynnau stoc y fan hyn. Stoc llysiau, neu fedrwch chi rei stoc cig oen, i gyd fynd gyda'r cig. A beth dwi isio di digon o stoc i ddod i fyny at yr wyneb. Dyna ni, digon o stoc y fanna. Fel yna, rei troad iddo fo. A beth da ni am wneud rwan, fydd rei cead o'r hwn, a gadael iddo fo goginio. Anghofio amdano fo, gadael o goginio. Drwch chi reid o'n yr cwcer araf os da chi eisiau slow cooker, mo'n wych ar gyfer hwnnw hefyd. A wedyn dwi roi cead arno, a dyna ni. Mae gynnau fan hyn chydig bach o pearl barley fel haidd perlog mae'n cael ei alw. Mi ydw i'n hoffi rei hwn hefyd weithiau fewn mewn Lobscows, ond dydy o ddim yn yr rysaitiau traddodiadol. Lle nawn ni adael allan heddiw, ond syniad bach i chi os da chi eisiau ychwanegu chydig o hwn i fewn. Lle cead arno, gadael iddo fo rwan da ryw 2 awr i goginio, oherwydd da ni angen y cig wan fynd yn neis ac yn dyner. Mae'r cawl wedi bod yn coginio wan am ryw 2 awr a hanner, ac felly mae'r cig yn neis ac yn dyner, ac hefyd mae'r llysiau yn feddal. A da ni'n barod i weini. A mae'n orygl bendigedig yn dod ohono fo. Felly i weini, codi digon o hwn wan. Cawl Lobscows yma i fewn i ddesgyl. Digon o'r llysiau a'r darnau mawr cig yma. Dyna ni. A'r ffordd traddodiadol o weini hwn ydy gyda bara neis, ac hefyd nifer fawr o bobl yn hoffi cael darn o gaws, Cawl Cymreig Cymreig i fwyta gyda fo. A dwi'n di orffen o chydig bach o teim ar yr wyneb. A dyna ni, dy gobeithio newch chi'n datsi i drio coginio saig traddodiadol Cymreig, Lobscows neu cawl.